Neuze sur e oa ur stichenn eo war an ti hein. Amañ amañ ya, amañ eo na oatan eo hein. Ya, amañ eo teir, war-emañ war c'hasarn amañ. Aze e oa div an ostaluri. En all eo an toal hag abaoe lec'h ma eo graet ar zita ez eo diwall. Re he doa tout an dud o doa kezeg tamm o doa market saout tout, hein, nemet n'eo ket bras nemet ar re eo pesketarien tamm bizinerien ouzhpenn quoi. Ya, ya, ar mor, ya, eo met saout, tout an dud eo saout, ya. Hag e loan eo pep tiegezh. Memes lod eo daou gant an aod. Ne eo ket deomp da gaout aotre hein, d'an da da bihin iz ma bremañ hein, gant skouer ar c'hezeg bremañ zo droad an c'hezeg hag ar ket droad an gant ar tan met ar c'hezeg a ra muioc'h an tamm muioc'h zo ma war an aod war hein. Ya, un tamm mat. Met c'est a lezenn zo e-se. Hein. Plec'h te plec'h te ganet, man? Plec'h on bet ganet? Ya. Me zo ganet amañ, e vez er har. Hag ar har. Me mank ket a soñj, hein. E mank a soñj, mat. Mat. Amañ on ganet hag amañ on bet eürus. Labourat vo jankat, met evel ar all evel-just. Met amañ eo kement aod da vevañ ac'hanomp ivez. Setu edo ket druz er stal hein. Ni eo seizh, div verc'h ha pemp breur. Setu hag un ti bihan hein, gwelet 'peus graet pelec'h emañ ar restaurant hein. An ti-gar eo, setu vez graet ar c'hard, hag ni a graet ar c'hartiz e ouzomp. N'eo ket lâret Menehan. Ah, emañ n'eo ket gant, ah non. Ja, we zo ganet van hier, men beus lec'h gant va c'hoar. Da, seizet omp, aes omp echu bet, ma chom da ar breur kosañ bev. Ar breur kosañ zo bet marvet. Oh, pardon? Hein? N'eo ket Alessandro eo, hein? Gard, gard, gardis. An, an, an ti-gar da zo aze, setu ni eo gardis. A gardis war memes tro. Hein? A gardis war memes tro. Oh, ardis, ne dom ket re ardis, ni, ni a file moan. Oh, me n'on ket gant ar hard, hein. Me n'on ket, me n'on ket ar hardon. Hein. Ouais, bon, que belle, ça, hein. Mais zo sortiet lato tamm bien peloin. Ja, maar daar Zo gant de vichen intro war ar c'hroazoù. Ma mont da betoz in mont da welet. Ja, n'eo ket mont da peus muioc'h religion, hein. Eo lato bai. Setu o deus d'ober pase amañ, hein? Hein? O deus d'ober pase amañ, hein? Ben ja, mais deus da sortial neuze tamm bihan ha... Eus kavet an... D'ober peñse? Ya, kavet an hini gozh gantañ. D'ober peñse emañ da seitek Jul Marie, en ket chom madame da glas peñse, puisqu'il Ja, ja. Bosco? Ah ja. Eo kement dra amañ. Dok ket kalz muioc'h a zeskadurezh da vo tro all. Te bezañ tud fall te. Ar Bosco occupé ar bag pesel an dra les embarcations da gas da gas an dud en douar da anezhañ hag da hag evit evit gouverniñ ar vatimant ya. Oh, labour a-walc'h da ober ar bourzh afer dit. Edo me tout en Ervandan, breuder, c'hoarezed, kindirvi, da gaer anezhañ da... Da naf. Da, ya. Da c'houde 'm eus graet peizañ. 'm eus graet an div, en Frañs. An div charlottes, an div charlottes. Ha te sikour Marie veze ar bistro. Ya, evit risagorennoù pe A 54 e komañs d'ober an div. Aou ma c'hreier atav er gêr. Ha petra ne ket ac'hanoc'h d'ober an div da da poent-se? An Jaouen? An Jaouen. Piv eo ar Jaouen-se? Ma ba medisin. Ma ba medisin. Ma medisin Jaouen. Bremañ e chom e Landed hag zo prepar. Ah ya. Ya. Hag eñ zo bet en e an nord karet an nord an div. Adet e yoa ougnon, hag an, an ougnon n'edont ket o ket ruz tamm ebet. Setu va mamm a lâre d'ober petra, a lâre dalc'het hennezh en noazh aze ar park-se, petra d'ober lak an div barzh. Setu ale lakaet ni an da hadañ an andiv. Paotred ar c'hoajoù an daio dija tud... Deus ar bourk eus amañ? Ya, hag mondianed ivez paotr. Setu ni laoueien boneme chom peoc'h d'ober. Hag c'heanen da lâret deomp, He! Ah! Ar re-mañ 'gav dezho dont da pevidit gant an andiv. Ober goap a ouzomp, ni o mamm a yoa mestrez a-walc'h da dirijañ a rea kalz. Ale, Fañch, an div en enez aze, hag he welet. Oa ket bet pell da c'houde paotred ar c'hroazoù ha kement zo. Ober evel ouzomp. Fañch amañ ober evel. Re bet pell ar da honit. Re bet pell ar da honit. Ta man nal zo gant Ha man nal ivez, emañ zo laou gall ivez. Klevet e peus ar ger. Ah, ya peter ger laouok. N'eo ket laou laou de pou eo, hein? Tud paour. Paour, quoi. De pokeas. Laouok a joa tud paour. Laoueien ar hard, e gre ouzomp. Nije gwella fall va skol om da abalamour ni bo ket tiez. Om da edo edo en dispartiet ouzh ar re. Te vo ti brav oa da? Ya, me emañ di brava. Emañ di brava. Emañ da ti sklan, ya. Oblijet on bet da vont kuit. Tout ar hard amañ da Tout ar hard a yoa da memes propriétaire. Eus amañ amañ edon ba har pe pe da c'hoant an didi, tu vois. Be lesk al louzoù ha dihata tour c'horotas. Hag gas mordi ar c'hos a servion gant e rodennoù, ya, n'eo ket diaes da mordi, al louzoù ez lesket ar c'harotas ez vez te c'hwist. Me amañ o kontañ buhez Myriam. C'hwi lavaro me ar re zo sovajet? Me em eus o kontañ ur buhez. Hag koulskoude edo meurus ar paotr. Bout da zebriñ hag en em sikour da labourat. Pa veze unan bennak klañv, va mamm a yoa kachaman an infirmierez. Tad Jeff amañ a yoa an infirmier. Ha e ket din da c'helver kalz a medisin. E graet muioc'h ma c'hellen o-unan. Kuit eus da da baeañ. Hag an dac'h edomp hag an aotrou Jaouen a yoa aet d'an tad Alain Jaouen a yoa medisin. Da c'houde paeoc'h madame, da c'houde paeoc'h. Hennezh yoa hennezh yoa ma ouzomp hein. Ah ya. Ben ya perak? Abalamour ma wele graet dismegañs an ouzomp. Hag e memes an amiral en je passe ma da ouzomp hein. Ya, met deja, deja ur mamm a rea hein. A rea deja re da c'hilhog, mar plij. Re da c'hilhog. Petra eo re da c'hilhog? Er c'hilhog, ba unan a zea pennamada en hag e lakaet arall he tout en o bragezeier bihan aze. Te peus bet annoñset aze emberr goude gouspiroù. Penaos goude d'ar sul oa? Hein? D'ar sul. Da sul eo petata? Da goude gouspiroù. Goude gouspiroù, mar plij ivez. Er c'hilhog ba har kichen an ti-gard. Hag, hag e teue neuze Marianne Alter e greoudi, honnezh a deue gant e stal bonbonioù. Setu petra 'vichoù e poent da kostiñ ar merc'hed ivez evel-just. E veze pedet da zont d'ober un tamm dañs, hein, ha da c'houde e tro dont da gas an d'ar gêr ivez kea. Ez pak ar c'hreg ivez evel-just. Setu un dervezh a yoa unan a yoa aet da gas ar plac'h d'ar gêr ivez. Lâret dezhañ azezet memes an tad, an kozh e graet outañ a yoa da an daol o voueta hag kas da lâret e c'ho ket lâret din mont da zebriñ un tamm. Setu 'benn ar fin ya eñ en doa yoa azezet war bank ar gwele kloz. Hag penaos on dolat hag emañ neuze? Nann. Penaos? En noz paset ez eus bet tri Ah, ya. En noz paset eus bet tri bouch bihan. Ah bon, tri bouch bihan gant ar... Ya, hag an kozh an tri bouch bihan hag ar machine, deus ket met diouron, petra eo an trede ober giz tomm, chom da sellet. An dud a ziminue da zo maman e noum ar vro-mañ. Ya, ya. Hag an nebeudoù, eh ben, e kemeret an ti-gouloù, quoi. E stal tout, a stal ar c'hoarti zo bet... Bet int bet, ya. E bet tud a-barzh, enfin, ar c'hoarti. Ah, ya. Ar c'hoarti. Lod eus bet o goumas o menaj hag a gwelloc'h en pelloc'h. Ah ben sur, deus-tu an hini ma gave un dra bennak gwelloc'h en douaroù, eh ben e chom ket amañ hein, da hirvoudiñ. Amañ vez graet amañ vez graet kalz bugale hein, paotr. Ar besketerien zo disponibl gomañ. An daou dra aesañ d'ober er bed eo kaout aleg en dour ha bugale ti ar paour. Ah ya, eno eo n'ingainer muiañ ivez, ti ar paour. Ya. Hag an amiegez. Ne ket abalamour ti ar paour yo ket da bartaziñ ha ti ar pinvidik yo. E ti-cher amañ 'z eus ket bet kalz. E dad a yoa petra... Infirmier. Infirmier komparez hag a taol ket. A taol d'an vioù. A peurliesañ da ar goude kloz eo sem da zribi. Aze do ket aze do ket aze do stakañ tout hein. Dan tout ar gwelioù gant ar belioù kostel aze. An daol do aze. Hag hag amañ fasil eo. Ar gwele kloz peurliesañ da an daol ivez. Setu, hein? Gwele kloz e vez da an daol per eo nini yo ya taos. Hein? Ya, droit da an daol. Nini yo ivez. Te c'hocher evet? Te c'hocher ar gwele kloz o troad an daol ivez? Qu'est-ce que soñj pipi de pipi de kouska Hag emi chobet o... Aze zo pil ar gurun. En traoñ, Mari. War ar siminal en traoñ oa. Lac'hat ar vamm. Hag el vir lac'hat ivez. Er jaman ar vugaligoù a yoa penaos lasen an an retrait. Ar gwele kloz ouzh da ar buffet da an tu all, setu edon just o vont da zrebiñ o lein, o lein vintin, po pilet ar gurun. Hag ar vugale d'ober un dra bet, peogwir edon e kuzh da an arbelloù. Met ar vamm a yoa o vont da gerc'hat o lein dezho edo just dit an Naoned. An Naoned, ya. Ya. Hag eno bet lac'hat. Hag an nor, Josara, setu eno ar c'hwec'hed kichen an nor. O tont da anaout edo en e vragez-aod, an tad. Hag o deut da vezañ fou, ma dedo aet diarc'hen e-giz betek ar bourk. N'eo ket plezh An tad, ya. An tad, ya. Ya. Ya, amañ e vez graet an tan, quoi. Da tomm an ti, ya ket amañ, ya ket chauffage. Non, non, non. Iz ma jour bremañ. Ya. Hag bon, bon, digaset keuneud da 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 o tan. Trebez ne yoa hag bon, e bon, patatez tout serzh quoi. Jo, de Ja. Ah, ket ar gwad da Lausanne, zo bet klask kaout. Ah ja. Ah, gaf, me zon. Bet eve bejin de i poza bouet na Nann. Ya bejin deus ket bet O pal ar bejin. Ar bejin a vez gwerzhet. Di kaout un tamm gwenn bennak. Ah, ma ket tan da passer, hein. Ya. Ya. Noz deiz e labouret a choman ar re gozh. Va zu, an tud ani, hein. Ya, merc'hed a goa. Noz deiz e labouren. E zean da en deiz e lakaet ar rouizoù. Ar filiji. Gouzout a peseurt eo ar rouizoù? E lakaet en deiz hag en noz ez eomp da welet anezhañ i da rammas ar pesked. Pa vez e-barzh quoi. Ya, Allez, met gant ar kentañ. vag ez eer... War war an troad, war Ah, war an troad. war an troad. Ja, ja. En daar pozen de rood da darziko. Ja, ja. Ja. Pa is een moe moe riegel e e lekker rood. Ferdinand, nu ket bet war ze war ze pesket. Jo, ne zijn. O zader weer o kent er eens weet waar iemand da... War a velo. War a velo, daar ze pesket. Ja, met die lava. Weer. Hag Die lava is groot dan. er fest un po' dante la Dat rua. is zo nog weer een reflexion die Er fest un po' dante Is que la vara usar, E la che ste retenu, Pasat. kor pe ar mor tisken, kours da da kours da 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 ruat da blega. Ja, ja. Remedi da ramas ar pesket. Ja. A pe ar mor sevel ar ruat e blege. Ja, ja. A pe ar mor tisken e la che da lasu e da remedi kours di da da Ja, ja, ja. Ar pep gwella vehe gwerzhet evel just. Ourmel. Ormel, Ja, Ormel, ja. ha tout an dud da Ormela. Ah ya, tout an dud. Bien e bras, bien e gise, allez, da naot. Da glask, da glask Ormel. Ma peus unen, ma peus daou, pe dri, ha kas da amzer e ri tao. Voilà. Ha da war ze da houde. Ha pas da zrebi, te debeut. Jo, rivien, pe zeg ket mat ar all. Ah ya. Me, me, me soñj oet an, oet an ket bras, hag, ben, pe ze gwir, ma tehe moa kulo a hier mouzon ket, giz ma meus bremañ. E pe da, e en kasse da, da verza ormer. Hag e ladin, kiad an ti ma ti, ben, e, e lec'h ma yoa aman da verza. Ah ya. Setu, me, pa ze an me lar, ma me, me zo gwelloc'h ganin kaout aman. Man. E tu, e pad vichou teir Peter Jujun, e behe droa da, dan da geha aman, evit an normal. Ah ya. Ja, necessaire ook o goede schribi, en dat je pader vreheli, hè. Ah ya. Ah ja, kafe chicorée, ja. Ah ja, en nadere ze bogelle da gaout berze peta en ordo, hag e, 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 da poent se matehe e un preper e chui va studi ma plij. Per zekos. Hag, bo kleed ano e, e jo moyen kaout chicorée. En van mam laat in schrift het een, hè, da, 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 en da in orde, maar tegen PO. Maar pot, BDB chicorée. En daar je voenis de hoede de gaffe hier pot. Chicorée le roux. Le roux. Hag an ar c'hafe peta oa. Ne mete? Baragam- Evit rebi. Baragaman. Ah, baragadaman, ya. Ja, kijk maar, bij. Kig mor? O down het. Ar vam, ar vam real bara. Bij de Vriezen, en daar zo bij de Griet, die de de Gobara in de terroir. Amma jo er ervoor, hag en trouw jo nal. Daar zo greep bij de Vriezen, no maar. An eil zo begrep par ar vehel me argenta jo, me ni me meske me goile doen stau in da di di de jef. Ja, ja. Ja, de hoede. Ja. Hag par ar vrehel jo kem en adu da het beguir ar jouang helen kem mon kuid. E je begreep an eil. Setu pa vehe graet a er voer neves e lavar d'an da e e vehe e tu er jouang da jansel. Dan zroen. Da jansel da zroen. Bon, maar allez, en dan weer, we vrede met jou, ja. Jouang, me, me, me stra, plije din dan celebre. Setu, dan nampen kine klevet, ar bosche do ton. Ja, ja. An hini a yoa o verza ket hag a man a viv d'ar boched a yoa bajervan da nie hag e gave dezha edo edo en do droa da hadout hag ki hag e oa da dan allez kamarad large da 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 d'ar boch Gini bedamant hein? Non. Et tu allez daou an hini lavare kamarad hag en do gwerz leun Ramaset hag ar c'hraos war e gain. Waouh! Hag leis kemet, ar c'hraos war e gain. Ramaset you, blach yaou an get e buchur. Va hoar Hag an ti tostañ edo a bep chañs ken e gwelet pa do klet o tont ar re-mañ ober un urch da dennañ o dilhad ha plout 'barzh dilhad an tad-kozh 'barzh gwele an tad-kozh. Ah ya ya gout gout setu lesket ar re-mañ da gontinuiñ dont en o gwele. Seta me a ral ur ramaset ha kaset d'ar Gestapo. Hag e klevis nemet Wow! E ki ni skochad. Unan unan hag ichen ti Jeff aze. Signé. Hein? Signé, non signé. Ya. Peus lavaret d'ar gêr, peus lavaret petra eo da buchur? Ya. Avec, avec. Da heul quoi. Da heul, ya. Ben da Japanais. Patatas kalz quoi. Kalz, ya. Patatas dizer. Ah nann, bet ket boulout. Va mamm ur mamm gave ket ma boulout efer di. Ah, meus ket james kamarad. Meus bet james poulout. Krampouezh eo hir. Krampouezh eo. Ya, na ya. Vichou chom e peskedi e ket gwarzhet tout hag e ket peskedi mi mar plij. Te j'ai ket gallet gwarzhañ. Kit a farz a vez ganeoc'h. Ah na, da j'ai ganeomp. Da deut ar Plougerne, ket? Un dra all e vez ivez. Petra eo ar pouloud? Me joue ah Hag a zeus atav. Pouloud zo aes-kenañ d'ober evit ober pouloud hag kaout deuet gouniz du, un tammig c'hoalenn, dour ha laezh. Hag e vez graet ar c'haout gant deuet gouniz du un nebeud tammig dour, pas kalz, hag un tammig c'hoalenn. C'haletem ma vez gallet. Lakaet da c'houde lakaet al laezh da virviñ hag kemeret gant al loar, kemeret ar c'haout gant al loar, lakaet 'ba al laezh o virviñ, lesket pemp munut, ha da c'houde e vez salet hag echu tout. Aes-kenañ d'ober. Me me war n'em kavet nemet Ar mat eus revi Me aon e Plougerne e tremena e vez kaset e vez kaset pouloù d'an dud en aod. E vez kaset pouloù da re da re vez o vezhina pe o pe o besketa war ar melied. Er pred dister on. Ya. Er pred dister. Dister, pezh a ket gwelloc'h ganto. Penaos e vez graet neuze Patatez dizar. Ya. Ben vez grilhet un tamm kig ar siminal e vez lakaet ha da c'houde pa vez grilhet neuze e vez bon ar re sentoù tammig hag e taol patatez e-barzh neuze hag e vez brav tout goude da zebriñ mat da zebriñ. Rostet. Staget mat d'ar foñs. Krignet, krignet, patatez krignet eo graet hag e veze berr gant ar patatez krignet piv ne. Dour e lakaet ouzh ar patatez. Ah ya, ya, da boan eo, ya. E tamm taolenn hag dour a vare quoi, ouais. Ha ma chomont reizh war an tan, petra... Ah, ra vo lesket da zuliañ ivez. Da, Da zuliañ. Da zuliañ. Ha penaos e vez gouezet Ben an trouz e vez klevet à peu près peur en dizar e vez graet anezhe. Hag e paez an suliad penaos e vez gouezet Ah ben, ben du dignan, ar c'hwez ivez. C'hwez, c'hwez petra eo? C'hwez an deo, c'hwez an deo. C'hwez an deo, c'hwez an deo pe c'hwez ar sul. Hag e vez graet laezh da busur hag laezh Laezh da busur. Laezh gwedenn. Les ribot ivez, pa vez ribotet. Peseurt diforzh etre les ribot ha les gwedenn? Ah ben les ribot eo laezh pa vez graet amann, ha pezh a chom war an amann. Pa vez graet amann. Ha les gwedenn ben teo quoi, e vez lakaet un tamm gwedenn 'barzh... C'est des yaourts. Ah non, non. Ben, ne vez dallet morse un tammig bihan pa vez goroet ha diennet e vez lakaet un tamm ar vasin a-raok da mars d'ober dare quoi da goude. Ya, ha petra oa 'barzh an tamm eus ar vasin a-raok? Ah ben, ouezan ket peseurt on aze bozoù. Gwell. Gwell. Ah, ya, ni vo unan hag anezhe na par bloaz setu e am ket eno quoi. Ha da c'houde pa vez graet e vez Leaz he dalc'het a-gostez en ur volenn evit Lakaat ober Lâret gwedenn d'ar re quoi. Ya. A-benn an derzh war-lerc'h en pe daou zervezh, neuze pan pe din e pelloc'h sevel ivez. Me save quoi, giz yaourt bremañ eo quoi neuze. E-giz yaourt eo. Ah ya. Hag an dra-se veze trebet da goan. Ah ya, da buchur patatez. Da buchur patatez. Da buchur. Da ket da buchur. Ma da heul, va te. Non, non, mais dalc'het, dalc'het da buchur. Met amañ ket amañ ez a da buchur. Bon. Pe da bourchou, ne da bourchou e tremena. Memes ger eo. Ger galleg eo, da buchur. Da bourchou, da bourchou. Alies e veze tri bimoc'h hag e dalc'hed unan evit ar familh ha gwerzhet an daou all. Ha gant petra e veze savet ar moc'h? Ah ben gant restachoù, patatez, patatez bihan. Ar jen tra bet da goll, hein. An dour e bet oc'h ober ar vaisselle e azeet ar moc'h ivez. Ha brenn e-barzh ivez? Brenn, ya. Ya, brenn, ya. Lakaet al lodoù war er garreg-mañ pe er garreg all. Ha neuze ma vez maread a dud war ar garreg-se, ben po ket kalz evit al lod ivez. Mais bon, ar re doa bigi a c'helle mont kalz pelloc'h. Setu dezhe lodoù brasoc'h quoi. Gwir lod on nemet kirri, setu rankan chom war ar bord hag e dezhe ket kalz. Mais bon, ar c'herregioù pellañ, eno brav bihan ivez. Setu bon, ma vehe nebeutoc'h a lodoù, ben poa un tamm brasoc'h. Hein. Pere d'hor lodoù dec'houi e Pleneo? Oh ben partout, Trezuel, Gaolog hag partout. Hein. Ha vag ho poa c'hwi? Ya. Da daliañ hag da staliñ ene? Ben, oh, non, pas staliñ, non. Non, ni re tochoù ken. Mais lod lod all a red a red ket kalz a lodennoù a c'helle a brene lodennoù kinañ ha lod lod a brene ar re vezent kenaou da c'helle gwerzhañ gwerzhañ lodennoù. Hein, da c'helle E pe ar bloaz ivez quoi. Ya, ya. Goude cheñch cheñch hini da c'houde perroz a lec'h ma kar. Ya. Tamm nompas gwerzhañ. Tamm ma te gai dene me brene houje. Ivez, ya. O penn diwezhañ ma ra dezhe ket kas. Oh non non non. Eo, pep hini evit e lod vez ar roc'h-mañ-roc'h betek aze a ra vo din mont pelloc'h da c'houde da laerezh. Ar re a bihan-se vez serret hag graet bernioù outo hag ret ouais, da poent-se eo ket kalz a ludu, setu ret tout oui, ma reet a dud ar Gastell ha Tole, Anvig, tout n'ha da brenañ. A oa ket a-walc'h du-hont. En an Ouarn e c'helle dont ivez d'an aod? Ya. N'eo ket sûr. E da Goulan eo, Goulan eo, ne. Pa vehe bihan, pa vehe bihan distag. Ah ya. Des paf quoi. Ar skign, ar skign. E memes tra e Karloan, Marie? Skigné, ya. Mais re, re, re vlouider a c'helle dont da dro a bejen dud hag da Non, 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 ma doa ket lod. C'est ket brav dezho Non, non, ah non, non, no ket brav. Ah ya, non. Ar bejin tor, ar bejin distag, quoi. Pe ar skign, tra ma lavar. Ar re a tout an dud pe tout ar barrez nemetken? Ah non, tout an dud, non. Pa dez un tamm douar, ya. Er barrez, ah ya, ret e oa dezho kaout douar. Ya, ya. Ya, ya. Dale, je me laeret gant ar menezioù. Oh, mais... Gant ar rez an dud a yoa... Ber Oh, ber a vez ura, ya, pep hini a leske ket e lod gant re all, hein. Non, non. Hag aze e veze rannet, neuze e veze graet an dra-se. Ar mintin, pa veze bihan distag, e veze rannet, e rean an dra, ben, e veze tout ar gwrac'had d'an aod, ma read al lodoù, bon, ret ma read a baotred doa muioc'h a lodoù ivez. Hag e komañsen partajiñ pa veze lazhet ar far. Far an tourtan, ya. Ar gouloù. Ya. Hag e veze graet bep mintin neuze? Ah ya, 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 bep mintin, ya. Ya, ya, hag an noz, pa allume an tour-tan, po ket droad ken an aod ken nebeut da ramas bihan ken. Boa veze veilhet hag e grez tamm ha griet hag marvailhet ivez. Pe a-wechoù c'hoari domino, c'hoari domino fin a mi, fin a fin a sizhun, hein. Gant an amezeien. Hag ar pesketerien hag a penne ar gwir evit ober kevel, pa da roa, ya. Lavar en-dro. Hag ar marakez da fri, kichen ar gouloù, e roa dit un taol bas da gas da fri ar gouloù. Ar gouloù. Lavar en-dro petra e ar pesketerien neuze? E rean prepariñ ar gwial evit ober kevel. Gwial. Ya, gwial ar rouijoù Ya. Goude koan. Ya. Penaos e kempennet ar gwial? Dre gontel? Ya. E kempennet ar gwial, ya. Deus kignat a reer ar gwial? Non, pas kignat, just en skourroù kuitez. Ya, ya, skourroù. En skourroù just kuitez, da krediñ prop edo war c'havel. Edo war c'havel. Petra eo c'hwi ar gwial unan a gustum plegañ mat ha ne dorr ket? Petra a vez graet àr an dra e brezhoneg ar ger o gas ar re-mañ? Ar re-mañ zo Gouin. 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 Ar re-mañ zo gouin. N'eo ket gweñvet eo, hein? Gouin. Met ar gouin eo, hein? Gouin eus emplegañ hep terriñ, an eo, hein? Hag ez an hag ar re-mañ hag ar troet e foñs ar c'hevel. Ya. Troen neuze e foñs ar E foñs ar c'havel. E foñs ar c'havel. Veze ket graet boutigi? Boutigi veze. Boutigi, panelloù. Boutigi, panelloù. E Landeda, c'hwi a gempenn e gwial ivez? Ya. Petra e ger gant ar gwial? Boutigi hag paneroù. Paneroù, ya. Ha kevel ivez? Kevel e ya. Hag ar merc'hed, petra 'raent? Ober stamm. Skrivad. Ha marveliat, ar gwazed 'rea kement evit ar merc'hed, bremañ 'reont muioc'h. Ha peseurt louloù hag an eor neuze? Machine à pétrole, poent-se, quoi. Lampe à pétrole. Pa ar brec'hed karbur, lampe à karbur. Ah, ya. Karbur, du ya. Karbur, dans Mais pas dans le c'hreier. Gant an avel. An elektrisite zo bet deuet amañ da gentañ. Hag sañset pa edo erv ar c'hiz da lakaat elektrisite, unan terroir amañ den ebet o c'hoant da lakaat gouloù abalamour d'e locataire. Setu an tad daoun a lavaras hag amañ mi sen, mi saloù eus get outañ. Mat eo lâret va zad me zo kontant unan d'ar re gentañ da lakaat n'eo ket din va zi met memes tra int kontant da gaout ur gouloù. Ben pa deuet da gentañ tout o deuet amañ sañset ni 'vije ket joa da gaout abalamour edon ket d'accord. Hag a-benn ar fin o deuet a 52 n'eo ket Mari? 52 ya. 52. Deuet amañ hag amañ bet diaesat da gentañ abalamour tud yo kaozeal n'o c'hoant da gaout ben paesin hag ar re all a yo d'accord da c'houde ivez. Oblijet on eus bet jaloux da c'houde pa 'nije gwelet ar re 'nije bet ha 'nije ket bet o-unan. Setu al laoueien zo bet gouloù a-raok ar re all neuze? Ya. A-raok ar bourc'hiz lor. S'il vous plaît, hein, laoueien. Da hini 'meus eus ket laou, hein, paotr. Oh, ar familh, morse Ni zo ganet er Jañse.